Karbiang butot suluk sudak keman. Karbiang turmas konsil CMHM Kachesong aradatum nikai damchok. Bijar along lealong eviction nangji pa Kachesong ajoine suluk sudak keman. Tribal bell and block arona tengpen pacok nangji pu ajoine rat Kachesong. Lasolong pinangang araratum are ahu keso na pente raikom sakitum stame are ahu kesona. Sonsi Karbiang araratum ame thangalong mate long le raikom nang jipu Kachesong padubom bang bomsi. Bijar along lealong eviction vek nang jipu si pilang pelong cuci junji pen Kachesong inton tipin ben cesong bomlo. Sita pini ada porpai ketom apor malam cuci junji Kachesong araratum apan. Dupi ben ke endam jok mate. Kisu kilang jipu amen pen ke endam jok ajoini. Kurtu tutsi Karbiang turmas konsil CMHM hilang pilong gitu ahemalong nikai dam jok musibir karib pilong. Asam Sarkar la pende Karbiang turmas konsil tum pilok kamat haji. Laan Kachesong aphi rat Kachesong pacun pijima. Laso Kachesong mede pakdip unjima mate padoverji. Pusikong do araratum karjupon padu. Labang sok Kachesong mede pajuji mate padoverji ke mua porsi teklongpo. News Day Support News 24 Karbiang long.